Алданааҕы политехническай техникум төрүттэммитэ 85 сылын билиитир. Бу күҥҥэ үөрэх кыһатыгар 454 кэтэхтэн 213 устудьуон үөрэнэр. Бүгүн үбүлүөйгэ анаммыт үөрүүлээх тэрээһиннэр Сэгэлээх уоттара култуура киинигэр буолан аастылар. Быыстапка тардылынна, бастыҥ устудьуоннар чинчийэр үлэлэринэн дакылаат аахтылар. Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Отутус сыллардаахха Алдан сиригэр-уотугар көмүс булбуттара. Онтон ыла Байганы сайыннарарга миэстэтигэр анал үлэһиттэри, специалистары бэлэмниир горнай техникум тэриллибитэ. Кэнники олох хаамыытынан уларыйан билигин политехническай дэнэр. Көмүстээх Алданы сайыннарыыга туһаайыллыбыт үөрэх кыһата быйыл эбии сэттэ саҥа хайысхаҕа оҕолору үөрэх халла. Бары ирдэбилгэ эппиэттиир улахан уонна кыахтаах баазалаахпыт диэн кэпсииллэр. Устудьуоннар биэс сиринэн үөрэнэллэр. Сварщиктары бэлэмниир мастерскойдарбытыгар туох баар базабыт олох үрдүк таһымҥа батыыр эппиэттиир. Бу сварочный мастерскойдарга биһиги холобура республиканскай дьаһаллары кытары ыытабыт. Ол курдук эппиэттиир уонна автомеханическай корпус диэннээхпит уонна токардары бэлэмниир туспа эмиэ мастерскойдаахпыт, полигоннаахпыт. Оҕолор массыынаны ыыталларыгар дьарыктанар. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да техникумҥа республика араас муннуктарыттан үгүс оҕо кэлэн үөрэнэ сылдьар. Уопсай дьиэнэн толору хааччыллаллар. Иркутскайтан төрүттээх Сергей Казармаков сварщиктарга үөрэххэ аналлаах тестер оҥорон таһаарбыт. Получается, выдерживаем 10 минут, если на шве не проявляется запотевание, течи и капелек воды, ну, получается, шов заварен нормально, сварщик сдал, получается. И спускаем воду в ланец, раскручиваем, убираем катушку, и другой студент уже может проверять. Республика үрдүнэн биэс класстар баар эбит буоллаҕына, кыһыл көмүһү хостуур тэрилтэлэри уонна үөрэх кыһаларын ситимниир класстары үсүһүнэн Алданнар киллэрбиттэр. Бу күҥҥэ 11 араас тэрилтэни кытта илии баттаһан олороллор. Маны сэргэ историяны билэр киһи инникилээх диэн санааттан бастакы көмүс хостуу кэлбит дьон туһунан чинчийэр үлэ ыытыллар. Саха ыччата 32 сыллаахха кэлэн Максим Аммосов тугунан комсомольскай путевканан кэлэн 270 киһи үлэлээн былааны аһары толороннор Москва Кремльга Калиниҥҥа бара сылдьыбыттара. Сэриигэ баран охтубуттартан тыыннаах эргиллэн кэлбиттэртэн элбэх баайы ыччат биһиэхэ кэлэн төннөн кэлэн үлэлээбиттэр. Политехническай техникум көмүс хостооһунун салааларыгар барытыгар туһалаах специалистары үөрэтэн бэлэмнээн таһаарар. Бүгүн үөрэх кыһата оҕолор үлэлэрин ситиһиилэрин кэпсиир быыстапката үлэлээтэ. Ньургана Егорова, Дмитрий Сергучев, Евгений Лугинов, Саха телевидениета, Дьокуускай.